Павел Ксенофонтов баара-суоҕа 37 сыл олорбута. Ол эрээри кини олоҕор баара дьоллоох оҕо саас, ийэ, аҕа муҥура суох тапталлара, улахан иллээх дьиэ кэргэн өйөбүлэ. Баара билии, үөрэх аргыстаах эдэр саас, киһи эрэ барыта тиксибэт Россия киин куоратыгар күргүөмнээх олох, дойду чулуу дьонун кытта алтыһар үтүө кэм. Баара төрөөбүт дойду туһун бэйэ санаатын туруулаһыы. Уонна баара эбээт таптал. Өлөр өлүү уһугар туран кэрэ кыыһы таптааһын, төннүбэт сиргэ аттанаары туран сирдээҕи тапталы билии. Байбал Кстомпонтовы биһи көннөрү дьон уонна учуонайдар, кини олоҕун үөрэтээччилэр, кыраайы үөрэтээччилэр хайдара общественнай политическай охсуһааччы быһыытынан билэллэр. Оттон дьиҥ иһинэн кини хайда атай бэйэтэ киһи быһыытынан диэҥҥэ итиннэ тохтуу иликпит. Ити история биир арылла илик страницалара буолар. Байбал оҕо сааһа Бүлтэгиргэ ааспыта. Манна сүүнэ таас очуостар күлүктэрин, ууга көрүнэр сирдэригэр уолчаан киһи быһыытынан чочуллан барбыта. Аҕата Баһылай Никииппэрэбис уолун олус таптыыра. Оҕолору кытта оонньууругар кимиэхэ да иннин биэрбэтин, атыттары мэлдьи салайа сылдьарын эмиэ да астына, эмиэ да долгуйа көрөрө. Ини сүрүн кутун туппут, үрдээн үөрдүбүт-көтүппүт, оҕордоҕуттан сытыытынан-хотуутунан, билиитинэн, толлугаһа оҕуһунан, иҥнигэһэ оҕуһунан. Онон сүрдээн таптыыр эбит бу уолун. Ол эрээри оттон бу кини оҕолору кытта оонньуу иһиллэрэр хоччоххойун иһин мэлдьи оҕолору халайа иһиллэр, бэйэтэ халайтарыан баҕарбат, ону иһин чэ көрөр бэлиэтиир эбит. Уонна мэлдьи ыаллар бу уолум дьэ хайдах иллиэ буолла диэн. Екатерина Максимовна уонна Баһылай Никипперэбис үөрэҕи туохтааҕар да өрө туталлара. Тоҕус оҕолорун барыларын үөрэттэрбиттэрэ. Кыргыттара гимназия үөрэхтээхтэрэ, уолаттара Сибиир уонна Москуба кыһаларыгар үрдүк үөрэҕи ылбыттара. Байбал Москуба университетыгар үөрэнэн юрист идэтин ылбыта. 35 сааһыгар диэри Москубаҕа олорбута, үлэлээбитэ. Ити Москваҕа олорон бастакы тапталын көрсүбүт эбит. Ол уругу миэхэ аха биллиилээх суруйааччыта Хэмэн Попов Тумат биэрбитэ. Ол урукка Байбал Кистон Понтап доҕоруттан, Хэмэн Новгородоптан, ити сахалар бастакы суруктарын бичиктэрин айбыт киһиттэн олох сүгүрүйэн туран көрдөһөр. Бу маннык дьахтар олорор билигин Санкт-Петербурга диэн кини буоллаҕына аадырыһын эм миэхэ булан биэрэргэр көрдөһөбүн диэн аадырыс остуолуттан аатын суолун онно ыйан биэрэр. Онон кини бастакы тапталын өссө онно олорон туохтаабыт эбит, Москваҕа олорон көрсүбүт эбит. 1925 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Киэҥ сиринэн тэлэһийэ сылдьыбыт элбэх билиилээх-көрүүлээх, сайдыылаах киһи Саха сирин атын хараҕынан көрбүтэ. Киһи быһыытынан кини, гуманист быһыытынан бу мин норуотум, бу мин дойдум, тоҕо бу маннык ыһыллан хаалла, тоҕо маннык хаалан хаалла, тоҕо туох да сыала-соруга суох курдук бара турарый диэн. Маны буоллаҕына Сэбиэскэй былаас хайаан да көмөлөһүөхтээх этэ диэн, илиитин уунуохтаах этэ диэн кини саныыр. Ол иһин тикини сүрэҕинэн-быарынан ыаллартан ити барыта таххар. Павел Ксенофонтов Арҕаа Хаҥалас эдэр интеллигенциятын түмэн конфедералистар партияларын тэрийбитэ. 1927 сыллаахха политическай үлэтин үгэнигэр сырыттаҕына Бокуруопскайга соһуччу көрсүһүү буолбута. Буолас быраабатын суруксутунан үлэлээбит Иван Осипович Дуглас кыыһа Ирина бастакы көрсүһүүттэн кини сүрэҕин аймаабыта, кутун туппута. Кэрэ дьүһүннээх, үтүө майгылаах кыыс эр киһи сүрэҕэр күүстээх тапталы умаппыта. Сүрдээх күүстээх таптал буолар бу кинилэр тапталлара. Бастакы көрсүһүүттэн ыла саҕаламмыт таптал. Ол гынан баран Байбал били барыны бары сыныктыыр, инникитин көрөр киһи буолан Саҥа охсуһууга киирээри иһиллэн, саҥа программаны суруйа иһиллэр, конфедеристэр программаларын. Онон кини олоҕо сүрдээх уустуктардаах буолуон, тугунан түмүктэниэн кини билбэт. Ол иһин бу кыыһы, эдэр кыыһы, киниттэн балыс эдэр кыыһы ол онно бэйэтигэр сыһыаран, онно тэҥҥэ эппиэттэтиэн баҕарбат. Ити кини тапталыттан таххар. Ол тапталын кини маннык эрэйдиэн муҥнуон баҕарбат. Инньэ диэн кини билинэр Иринаҕа. Ол Иринаны дьоннору таптааннар дьиэ кэргэҥҥэ Ариша диэн ааттыыллар эбит. Ирина Дугласка маннык диир. Мин маннык билигин олоҕум охсуһууга барда диир. Онон бу хайдах түмүктэнэрэ биллибэт. Биһиги сыбаайбабытын, холбоһорбутун тохтото түһүөххэ диир. Кыыс туох иһин буолуммат. Эн биһиги холбоһуохтаахпыт хайаан даҕаны диэн турар. Ону быһа гыммакка кини ити 27 сыллаахха холбоһоллор. Хаҥыл санаалаах уолан кутун туппут, киниэхэ бэрт кылгас да кэмҥэ буоллар, сирдээҕи дьолу бэлэхтээбит кыыс кимий тугуй, туох дьоннооҕуй, инники дьылҕата хайдах салаллыбытай? Вот Ариша со старшим сыном и с мамой Бу Ирина Дуглас аймахтарыгар хаалбыт суос соҕотох хаартыската. Манна кини айдааннаах сыллар ааспыттарын кэннэ көстөр. Эдэригэр өссө кэрэ дьүһүннээҕэ диэн кэпсииллэр. Дугластар дьахталлара уруккуттан баччаҕа диэри талбыт курдук үтүө дьүһүннээхтэр. Бука ол араас омук хаана кинилэр тымырдарынан сүүрэриттэн эмиэ буолуо. Саха сирин Дугластарын төрүччүлэрэ 19 үйэттэн саҕаланар. 1891 сыллаахха Хоту сири чинчийээччи Иван Дементьевич Черскэй кэргэнинээн уолунаан Саха сиригэр экспедицияҕа кэлбиттэрэ. Дьааҥы, Индигиркэ, Халыма өрүстэри чинчийэр үлэҕэ көмөлөһөөччү быһыытынан балтын уолун сиэн быраатын Генрих Дуглаһы илдьэ аҕалбыта. Бу 21 саастаах уол чуучула оҥорооччу, хотугу сир кыылларын үөрэтиигэ үлэлиирэ. И Верхнеколымске вот подъехали, значит, и смотрят, там огородники, занимаются огородничеством люди. Так удивились, север, и люди что-то копаются. И такие там девушки, шесть девушек было, большие такие, крупные, красивые. И вот он бинокль-то посмотрел, и вот одну, в одну-то влюбился Екатерину. Ага. С первого взгляда. С первого взгляда. И вот он говорит, а, они там год что ли жили, а потом уже дальше поехали продолжать экспедицию, когда он сюда уехал. Ага. И он влюбился и сказал, что я дальше не поеду, я женюсь. Генрих Дуглас олохтоох аҕабыт Степан Попов кыыһын Екатеринаны кэргэн ылбыта. Он католиком был, принял православную религию. Ага. И поэтому поменял имя, да? Угу. Екатеринаны кэргэн ылар туһуттан кини аатын уларыппыта. Иван Осипович Дуглас диэн буолбута. Бу курдук Дугластар олоххо барытын сүрэх этиитинэн тапталынан салайтаран оҥорор үтүө үгэстэрэ төрүттэммитэ. С любовью она о нем все говорила. И, конечно, ему, видимо, хотелось домой ехать, когда он сильно заболел. Говорит, все на запад смотрел. С тросточкой подойдет, говорит. И мне так, говорит, жалко его было. Дугуластар Бокуровскайга олохсуйбуттара, алта оҕоломмуттара, түөрт уол, икки кыыс Петр, Ануфрий, Ирина, Борис, Мария уонна Степан. Билигин кинилэр ыччаттара Россия, бэл аан дойду араас муннуктарыгар олороллор. Было написано, вот мы нашли в метрике, вот это Риши метрика, написано «Дочь фон Дугласа Генриха Осиповича, прусского подданного». Фон Генрих Дуглас кыргыттара Ирина уонна Мария бэрт интэриэһинэй дьылҕалаахтар. Кыра кыыс Мария биллэр луохтуур Григорий Кокшарскай кэргэнэ этэ. Оттон Ирина дьиэ кэргэҥҥэ таптаан ааттыылларынан Ариша олоҕо эмиэ бэрт дьоллоохтук саҕаламмыта. Кыахтаах дьонноох, үөрэхтээх киһи кини олоҕор баар буолбута. Байбал Силипиэнтэп уонна Ирина Дуглас сыбаайбалара хойукка диэри дьон кэпсээнигэр сылдьыбыта. Эдэрдэр Тиит арыыга борокуотунан устан тиийбиттэрэ. Ол борокуоттан олохтоохтор көрөллөрүгэр арыыга куба маҥан таҥастаах, куру бүтүннүү баһта куруһуба таҥастаах кыыс түспүт. Туохтааны остуоруйа кыыһын курдук кыыс түспүт, ону кытта Байбал. Иккиэн сүрдээх кыраһыабайдара да эбэт, сүрдээх эдэрдэрэ да эбэт, маанылара да эбэт эбит. Олохтоохтор онно көрбүттэр. Дьэ бу куруһуба таҥас курдук диэн куба маҥан билигин өттүн Европа дьоно уонна билиҥҥи биһи кыргыттарбыт таҥнар сыбаайбаланар таҥас буолла. Ону аан бастаан тоҕо маҕанай, тоҕо маанытай диэн сөхпүттэр. Дьэ кинилэр сыбаайбалар сүрдээх үчүгэйдик барбыт. Ал Бүлтэгиргэ сыбаайбалыыллара тиит арыы дьоно барта мустубуттар. Хас киһи аайы бартыгар ал билиҥҥиннэн ти парпоровай иһит, курустаал иһит, көмүс луоска ити тиксибит диэн. Биир да оҕо маппакка онно көрүлээбит, аһаабыт, кэмпиэт, бирээнньик сиэбит. Ону хойукка дылы ахталлар эбит. Оннук улахан сыбаайба буолбута, үчүгэй сыбаайба буолбута диэн. Аны бу бэйэтин кылгас олоҕо түмүктэнэрин билбит курдук Байбал Ксенофонтов ыһыах тэрийбит. Дьэ, ол ыһыахха үрдээх үчүгэй көр-нар бөҕөтө буолбут эбит. Онон кини олоҕун уонна тапталын итинник үрдээх үчүгэйдик бэйэтэ ыһыана биэрэн туран уонна бу маннык үйэ саас дьон өйүгэр хааныгар хааларын курдук бэлиэтээн аһарбыт эбит. Любовь же была, наверное, любили же друга, друга, друга люди, угу. хоть какие. Угу. Всякое же говорят теперь, она не знаю. Может быть, и счастливые были бы. Угу. Ну, она идеальная женщина была. Саҥа ыал остуоруйаҕа курдук кэрэтик саҕаламмыт олоҕо эмискэ үрэллибитэ. Байбал Ксенофонтов тус олоҕун тапталын толук ууран туран, политическай көрүүлэрин туруулаһар санааны ылыммыта. Уонна ол киирсиигэ хотторорун, өлөрүн билэрэ. Ол иһин бастатан туран Иринаны дьонугар илдьэн биэрбитэ. Кто-то вот рассказывал, что он ее, видимо, он почувствовал, что такое mm-hmm. случится-то, что ее убьют, может mm-hmm. быть. Он, видимо, он уже знал, наверное, что-то. Mm-hmm. И он ее привез в Покровск, и они же прятали ее. Значит, ее искали. А потом, может, время какое-то другое пошло, и она осталась-то. Они прятали ее, вот это-то точно вот говорят, что в подполье везде прятали. Бу кэмҥэ Ирина аҕата өлбүтэ икки сылтан ордубута, ийэтэ соҕотох этэ. Кини аймахтарын кытта кыыһын кистиир кыһалҕатыгар түспүтэ. Байбал тутуллубутун, ол кэннэ ытыллыбытын истэн айманар. Кими да аһымматтарын билэр буолан, кыыспын эрэ тыыппатыннар диэн кыһаллар, айдаан этэҥҥэ ааһар. И, видимо, совсем мало прожили, у них же детей-то ничего не было. Наверное, совсем мало. Ну, вот так бы спросить у бабушки, но мы тогда маленькие были. Бу кэми Ирина хайдах эрэйдэнэн санаарҕаан атаарбытын сэрэйиэххэ эрэ сөп. Тыыннаах хаалбыт салгыы олоруохтаах. Ирина хас да сыл ааспытын кэннэ иккистээн кэргэн тахсыбыта. Урукку олоҕо кини уонна Дугластар кистэлэҥнэринэн буолбута. Ол туһунан кэпсэппэт да этилэр. А Арина, вот она инвалид по зрению она была. Зрение у нее плохое было. А, да? Ага. Она это медсестра по профессии была, но по зрению вот рано бросила работу. Угу. Она училась где-то, да? Нет, здесь, видимо, ну, в Якутске, наверное, на медсестру. Ага. И работала в больнице, да? И работала, ага. Мало работала. И вышла она замуж за Попова, тоже угу. как бабушкина фамилия, однофамильца. Угу. Трое детей у них родилось. Семен Николаевич, шофер в лесхозе, всю жизнь проработал тоже. Это Владимир Николаевич, его сын. В школе вот он был по автоделу, угу. много лет работал. Угу. И Светлана, угу. она окончила на медсестру и в этом, в Алдане проработала всю жизнь в садике медсестрой. А Попов был местный Покровский, да? Он тоже с Колымы, ага. с Верхнеколымска. Они где жили? Они жили на селекционной, всю жизнь на А, селекционной Покровске прожили. прожили, Покровске, да? ага. Хомойуох иһин бу кэргэнэ самолет саахалыгар түбэһэн өлбүтэ. Кини үс оҕолоох соҕотох хаалбыта. Они были маленькие. Ага. Ну Она вот вырастила детей. Она вырастила, папа помогал мой. Все, и у нее была корова, вот этой коровкой она жила. Он помогал, сено косил, возил, все это делал. И вот эта вот Мария Ивановна, сестра-то с города, она все ей помогала. Оҕолоро кэлин ийэлэрин кистэлэҥин билэн, ону ыараханнык ылыммыттара. И она никому не рассказывала, детям-то своим вот от второго брака-то. Они возмущались еще, как мама второй раз замуж выходила, что ли. Ага. А моя мама говорит, ну а что особенного? Так у мамы-то вашей жизнь сложилась. Кэрэҕэ эрэ ананан төрөөбүт курдук дьахтар чэпчэкитэ суох олоҕу олорон ааспыта. Ис санаатын кимиэхэ да аспакка, баҕар буруйдаах да курдук сананан сылдьыбыта буолуо. Тетя Ариша, она вот ни из чего бывало. Вот придешь к ней, у нее и на первое, второе, и третье. Хоть такое небогатое, но все у нее так. И все чистенько, аккуратно. И мы любили, прибежим на селекционную, она чай скипятит, пьем, конфетки поставит маленечко или сахара наколет. А потом ребятишки подросли, корчаги стали на селекционной ставить. Вот она наловит этих ельцов, она пожарит, яичком обольет. И мы приходим, о, мы тетя Риша так кушали вкусно. Такая была она. Итинник этэ Байбал Ксенофонтов таптаабыт, кылгастык да буоллар дьоллообут дьахтара. Ол эрээри бэл күүстээх таптал, хаҥыл киһини тохтоппотоҕо. Өлөр өлүү уһугар туран Байбал баҕар кэргэнин, тапталын, Иринатын санаабыта буолуо. Бу орто дойдуга көрсөн ааспыт ып-ыраас остуоруйа курдук кэрэ тапталын. Может быть, они лучше кого жили бы, может, счастливые были, если бы время другое было. Да. Ага, любили друг друга. Любовь, конечно, была. Павел Ксенофонтов баара-суоҕа 37 сыл олорбута. Ол эрээри кини олоҕор баара дьоллоох оҕо саас, ийэ, аҕа муҥура суох тапталлара, улахан иллээх дьиэ кэргэн өйөбүлэ. Баара билии үөрэх аргыстаах эдэр саас, киһи эрэ барыта тиксибэт Россия киин куоратыгар күргүөмнээх олох, дойду чулуу дьонун кытта алтыһар үтүө кэм. Баара төрөөбүт дойду туһун бэйэ санаатын туруулаһыы. Уонна баара эбээт таптал. Өлөр өлүү уһугар туран кэрэ кыыһы таптааһын, төннүбэт сиргэ аттанаары туран сирдээҕи тапталы билии. Биэрии оҥоһуллан бүппүтүн кэннэ Ирина Дуглас сиэн балта Мария Степановна үөрүүлээх кэпсээннээх тиийэн кэллэ. Кини эдьиийин мэтириэтин булан аҕалбыт. Бу мэтириэккэ Ирина Дуглас 30 сааһын ааһан баран, олох бастакы очурдарын туораан олороро көстөр. Павел Ксенофонтов таптаабыт дьахтарын үтүө дьүһүнүн көрөр түгэн тосхойдо.